Is mis mór le Galway Trails agus is tróirí toras mé an Sheosaimh. Déanam toras lán Gaeilge nó gáithheangach nóair tá an taobh am. Is caireach mé don cumantóirí toras na Gaillimhe. Is mis an chéad pointe teagháil do dhaoine nua teachtaint cathair agus tá mé chuireann aithne an Gaeilge don chéadú scatí do dhaoine agus torasóirí suachta cathair. Cathair le stadas gáithheangaí Galway 2019. Me serví seo thuirsin agamsa Gaeilge nó gáithheangach agus a le héad a stadas ag an cathair. Tá chuile fógraíocht a chuir amach idir Ógartaigh nó fógráin idir lán Gaeilge nó gáithheangach. Déanam neartíireacht mar Sheosaimh ábhir agus ciníntaí as Gaeilge nó gáithheangach a freisin. Tá podcréile an Gaeilge, tá blogpostan as Gaeilge nó gáithheangach an freisin. Bór nó nóirdomsa agus tá gnólacht an Gradam a bhuachaint ar dús. Agus go persanta rodile bháin rud an péanmhaoin freisin. Tá gnólacht agus an servís tá agamsa fitte fúte le cultúr agus cófabhail na cathrach.